ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ole hebraival samsona episode ngana ngai thale ang o episode masa khan a episode kha kalo soi sol pal hlau maya minlong se thiam don nya ma sanga tang to in ral ne tu sipai lo holam hi chu aro pui the ang berin an ron kir le thin in do na hmuna an ral lak sumte salte nen thom na takin khopui an ron lut thin ani tun tuma Israel ten an mel malian berni an shiat samsona Philistia mi te kuta lan tura an ron thok ero hi chu aro pui lo kher mai Philistia mi te hian Israel mi te hi le hi hmuna an lo hmuaka samsona phuara an ron hruai an han mu chuan an lom lutuk chu om ngai na an shelo hi ani ber ome an audurudura an ral thuam te chu vanlama an vor suaw so boka an mel matri le hlau ber an kuta aron tlulut tamai hi mak an ti rualin an lom na chu te sen rual ani lo Israel mi te hian an mel makum hlun Philistia mi te hi tranpui an du wang le an du sak em wanga an nam chan tu hi ron hlan an nilawa an mel ma Philistia mi te thu hnuaya kun an ni zia ti lan nan titura an tuk chu thatakin an ron zom mai ani zok samsona chu an nam pasal thani ma se an mitang ani a in tin ti ti tui ber po lo ni thin ma se tuna chuan an miman alo ni ta a askelon khopui kha ama chawin zuksua samin sakei bak nei meu po akut longin potsom ma se tuna chuan an nam chak lo na pholang tu alo ni zo ta si a ama man tu ten an chom lai te po hian samsona hi a chaw em a ma se engma soilo etam hmuna tang chuan le hi mun hi mel khat che ta hlani ma se tu man tuisik tak ngial po an pelawa ha chol tir an rem ti bok hek lo aman tu sipai sang thumte an chol thup lai po in samsona chu an thut chol tir ve du lova engma kamram an pelawa an din tir chor chor mai ani achipui te hian an mel ma te ne na hlan mai po du tok lovin nasa takin an elsena deu so na chitin reng mangin an khuma musit takin englain nge nazrit mi sertan lo te zinga akhosak thina englain nge anzu te inin an nula te nupuya an nei thin ti in an zot vel thin ani nazarit mi te chu zulaka in thiar fi lim tura be sei an ni ba ka mithi khoi ringot po thiang lovangai ani a heng zong zong te hi samsona chuan palzutin an mel ma Philistia mi te akom mai nilovin an meichhia hial po nupuya aneya mitam tak thatin an thisen chuan a intibol hlo ani samsona chuan an pathian thu le namdan a hriat zong zong te chu abo che fai vekin a in hre hiala anu le pa te thu oi du lova an mel manula zazeli nupuya anei tamai te kha a in chhir em a achung te le mahedan hmuna nazarit mi te thupek azom lo kha poi ati em ani voi tam tak alo in zo to thin zo na kha voina po hian aril ru a alo lang le a engwangin nge ani kher kher hetiang tura duan alo ni bik le ti chu angai tu atlut tlut mai ani an mani optu te anga pathian biak bik nei lo nam te zong lo ni ve se chuan pathian dang dang te na tho a apu thei tur heni a ma se anni ang ani ve si lo ani hi chu Israel te pathian chau ring tu ani a chu wangin tuna abuai na hi pathian tam tak te na tho a apu thei si lova achang le aril ru chung ril bera chuan tuna adin mun she om taka hlangkai tu hi abo chiat ra lo lang ang chau ni lovin achunga hmu thei lova rorel tu rorel dan ani a ani hi chu akai vir tu kai vir ang anga om mai nia a in hriat na te aneya he alo vir kwal ve na khovel aya khovel zawle rilzo ka tang chuan ama chu an ron thununa chu khovel chu mita hmu thei ani lova a zaw zong la te sen ani heklo a omna etam lungpui hmuna tanga zudairam phaizol hmuna an kai thak lai te hian alu te chu a hai moi moi na sia a
akai tu te kai ang chuan chaw em in azui ve ringot mai ni ankal na kong vela grape huan ankal pel lai chuan timna khodaya grape huan bula sakei bak nei ati hlum kha aril ru a alo langa khamizana chakna chungchuang alo nei te kha hre chuakin akut te chu a han hom ro a khamizan po khan nazarit mi ani na chu bo chedai to ma se apathian adonai chuan chakna namen lovin alaron thuam tho lovem ni achak zia entirnan kha sakei bak nei kha atha tura pathian ron tir ani don lom ni te ati a achung te thuron oi lova sertan lo fanu nupuya anei kha athiam lo hul huala an in nei na atanga lo ir chuak thukhir khan askelon mi te thi na kha athlen lovem ni khamituma azuk chet po khan ama chakna maya thilti chu anilo khamitum po khan pathian chuan achakna chu samson akal tlangin aron thok ani zok zudaram phai twal nimchin an thlena thlifimin ataksa chaw to tak aron chem heu chuan har song songin a insia ani ni danga heng phai twal nimhring dup mu nuam le ha dam thak em thin te kha tuna chuan mun rap om tak an lo ni zo to a an ma a bu seng to na lo in phar duaya te chuan sipai puan in le ral thuam te an lo ding fur to bokani maktak main khopui lian pasari inzom khom sipai te chu tuipui kamatang te in sang tam tak mi pakhat man tur hian asiruk la tak mewin an run thok chuaka an thir ral thuam te chu an chelek zongin adeno no mayani an mihring hlau ber phuara an ron kalpui an han mu chuan an om hmun atangin an loading suawa zuda namin an ma ni mi nge an ron man chu mu nom an ti em mayani lehi munalo in kul philistia sipai te hian ral thuam thachung chuang bik an nei chau anilawa an sipai te po hi Israel mi ron thok chuak te nen hi chuan an insan hlei em bokani Israel mi te hian an hmel ma te hi an ni na tak aya liana soi hi an ching ve shima tuna an hmel ma sipai ma chon mek te po hi million mu in an mu ani Philistia mi te hi manlaya anakatha tu million te tha kal zel ne na in tha polangai an ni awangin an pumro alian em po hi amo lawani anma achutiang sipai sangkam tak loting mur a han mu chuan samsonaril ru chu hlauna in aron man rualin phubalak chakna in aron man boka Philistia sipai te chuan samsona chukain musitle nuibok bok chungin an pot phara Israel te pasal tha khoya nge ichakna kha a omtak timna khoti thabar tu le zora khomi thiang hlimpa kan lo mache an lo ti a Philistia mi te le Israel mi te hian samson hi tihlum lo turin in remna an siama chu wangin samson hmuak tura an lo tho chua po hian an hriam rei ngun nam le feite chu an ron tlan san vekani an hlim le lom au thomero chu ruama hian khatin athang khoka he an thom hian samsona thisen chu tilumin athazam zong chu afan chuakta a an saluhon hi konglaka atal chole mai lo nan le an rammu an hlo tling nge ni ti entir nan zuda ho te hian hruizen thar hlak pani in anget thei ang ber tura an ngain samsona hi an phuar kha ani a hetia mel masipai te ho dur kara hian samsona chuan atha hruizam zong te chu thilmak tak hian a chui chuak mek ni hian a sia a heti rual hian an hnung khirna lama tang chuan meiku ang tak lo zam chuak hi azuk mu boka a han le hoi meu chuan chu thil chuan a kota an hlin na hruizen thar chu lo kang chatin a hnuai mei wap zinga chuan atla thanok maya hetia an phuar na hruizen a chatti a mel maten an han mu chuan an tol hnung duala tuma abula an om hnai ngam to lova
an hlin na hrui zen adin na bula chat samsonan a han mu chuan ring zet hian ka pathian ka hne na I om ti ka hria aron ti a ama chon mek a hmel ma te be na tur man ruwa a mel lai mek po chuan tu man an bo ngam lo man ruwa a mu chun ero chu Nazareth mi ani na nen a in tu lo kher mai ran sa thiro to ruanga tanga tlasang to sabeng tung khaberu lo le treng hi a chhar tanol maya samsona tan chuan asit om chuang lo a chang tha a sein a hriam em bokani chu a man ro mu chun chu rang takawa charin a vai ver ta chiam maya vilik chung zelin ama musit em tu a mel ma te omna lama chuan alim thata a thiral thuam te chuan chunglam man ro pek chu a khan lo kher mai reilo te chungin sipai tam tak chu thisen luang zai zui kara an thal phung maya samsona ma a chuan an hlau thabar lutuk chu an chi aya engma an ti theilowa tuma lo tangam an omlo ani ber ome a then an tlan chha a samsona ban pha ka lo om to phot chu an tlungal zoi mai ni ti chuan karlova chu leilet zola chuan Philistia sipai ruang tam tak chu a indel vum thur tamaya heti chungpo hian samsona chuan chol zai alarel thei chuang lo chanu alo hermeu chuan chu phai ruam chu thisenin aluan sen zuya ama samsona ngei po chu thisenin abwal hu zo vek to ani sertan lo sipai te baklenga an tlan chhiat lai chuan samsona po in aral thuam chu van lama sang takalek chungin a auto paringin a awa a o chu to toro ri ang mai hian a ringani a mel ma te an tlan chhiat zo no chuan he hla hi ring zetin aron sa a sabeng tung khaberu in katiang pong ther thur mai le sabeng tung khaberu in mi sang khat ka vohlume ti in ti chuan ama munom thira lo thir tu ami le sa in ti tele ama man tu te ni boklam chu a hoi le a man ro man chu nazetin an lama a thlo pheita a ami ten thabar em an thir lai chuan ami tha ruang te chu musit em a chui zui chung hian anui vak vaka katiang pong ther thur mai a hantinon le a samsonan Philistia sipai sang khatlai sabeng tung khaberu a awak hlum hnu chuan zora kholam apana a chau tong khong to em awangin khoilam nge pan tur po a hremu mal thei lovani zudami ten etam huna tanga an man lai po khan tui far khat po an pedu lo khani a chu wangin tuna zet chuan a tui hal hi a tong khong tak zet ta mun rang ranga awa vel na a khan korte tui le tui khurte po kalpel ma se tui in na chang a resi lova ti chuan le hi muna a mel ma te ne na an in ton hnu phei hi chuan a tui hal lutuk hian a pot chaw kholo zo to a thilo chau ani tamaya chuti chung chuan an kholam chu a pan trok troka ni ni zet alo ral le hnu chuan a kal na lampo a hriat mu mal lo wangin kalsan atum Philistia sipai te aswa samna mun le hi phai zol chu aron wak thleng le tanol maya aka chu tui chakin a khoro zo vek to a kho mu te po a fia thei to heklo ti chuan ni sa em hnuaya chuan theile theilovin vanlam en chungin atong trai ta a sipai tam tak ti hluma a mel ma te hne tu chuan hne na au o po chwa theilovin khongai na au o a chwa ta zoka pathian hne na chuan olalpa ichia hlo kut mangin ropui takin min chan chuak ta a tuna hian sertan lo ho kota tui halin kathimai do nemni a hanti a Philistia sipai te ruang ramtina thalpheng phungle vum ther thur te chu tuman an ron chu kha ngam to lova tuman an chung te ruang hi an ron hlom ngam to heklo chutianga ramtina mithi ruang let pheng phung kara chuan samson apo tui hal lot tu ka wangin athal der maya ral khata tanga ron thlir tu tan chuan ruang hret hran po a harvia ome chutia thi ang dera athal reng lai chuan lirnging ang takin a omna vel chu ron soi der hian a hria a
theile theilova in benkangin lirnging lo chhuah na lam ni awm a hriat chu aron en trok a chu lirnging ni awm tak chu zuda tlangram vel atanga ron in tan ni in a hria a amak ti le hlau box si chuan lirnging ron chhuahna ni awm a hriat lam chu paichon chon chungin apan tangot maya tlang le tlang in kara mun pakhat khwar khurum mun awawa thlen chuan chu mun chu ron khichatin tuina alo chik chuak ta to maya ama a mun ro em thina chuan zo tui thiang tha em hi alo luang her maya tui mel han mu ringot po chuan chak tharna ape emo ti mai turin hlim emin tui luan na lama chuan atlan thabor bora tlangkara zo tui thiang le vot rai chu azuk khet ta khol maya adu to ka in no chuan a hmai te phi in a in sil than dai boka hetia a in sil lai zong po hian a ril ru a hlim awangin a tap chuak lo chawani chu hmuna chuan thing thi in pathian hne na lom thu a soita a thing thi chung chuan min kalsan lo wangin ka hne na I om tak zet ti ka hre chiang ta I ming kalama nangin min lo chang ta si a chu wangin he mun hi en ha kore ti in ka ko to ang ko chua tui ani si a ati a he muna hian samsona chu nisari chung zet a om ta a mahanedan atlo tum ti lowa kha chuan he mun hi pathian a hnai ber na mun ani nge heti chung zong hian tuman an ron ti boy lova achi puiten an ron zong zui lova philistia mi tela in an chung te ruang an ron ngai sak hek lo pathian lam ngai na nasatak he muna hian ane wangim mahanedan pui thiam te hne na tanga ala hriat ang chu jing le tlaya asave thinani chu tuya a inbwal zo chuan alu te su in asamte a khui thale thina tuna chuan anupui zazeli le achung te boral thu kha chu thon thu ang mai alo ni zota a pathian hne na atong trai piangin anupui ngai na chu are shet zela tuna chuan atel lovin atlei thei em to a mel om dan te po amit thla thiam to manglovani en ha kore muna nisari zet a khosak no chuan pathian mu chak na anei tatlat maya a omna pu ka chuan nilengin chu angai tu atlut maya nisari tu ka tlai khwa alo thim don chuan tu emo ama ron pan tu om tlata hriat na anei ta a tu emo ama ron pan tu mu be sei takin a omna tlanga kongvel te chu azuk thlek thina tu ma a mu bok si lo apuk chunga tanga a han hoi chhuale pot apuk chunga tanga a han hoi chhuale chuan puk kong khar thim china hian tu emo ding reng hi awa mu a tun ma hun rei to taka tha tu hne na pathian ron in lar dan te kha angai to chhuaka khati hun laya adu anga aron in lar ang khan tuna po hian a pathian chuan aron kan ani ti a hreta a omna hmuna chuan mai leisi abok khup chungin a thin long chung ril bera tangin fakna hla alo cham chuak ta a lalpa ichia hlo chunga hian za nga yang che aron ti chuaka a pathian a pol zo nu chuan pona chuakin thom omna lam chu awa bel chiang ta a be sei lo takin pathian o ni lovin a hriat than em o in aron ko ve tatlat maya samson heta hian I om thu mi in min shilawangin karon zong che ni hi aron ti a samson a chuan ongai no be lo zet hian joseph nang phat san tu bol hlo pa heta enge iron ti don aron ti a ama a mishing chu a shoka wamana han soi sak shep mai he du a josepha chuan samson min lo ngai thate penta police atangin thu karon kengania aron ti a thinrim zet hian samson a chuan I thian duk dak lo ho atangin mo ka mu rual che hian ka han soi sa hlum mai don chem ni aron ti le a josepha chuan a thian pa thinrim hian khwa a mu lo thin dan te chu a lo hriat fo thin to awangin tun tuma a thian pa thinrim po hi a hlau kher mai aron thok thut du mayang ti hlau tak chung chuan atol hnunga
aban phar chungin Josepha chuan ka she thiam lutuk che min ti hlum ngal po nila tuman an dem lowang cheti po ka sia e ma se Samson ka thu soi hi lo ngai thalok te aron ti a Nazaret mi chuan rum ngul chungin a thian pa chu aron din chil sawa nai set so ta tangin amel tarun maya Josepha ne na chuan ma na chuan ka thian thatak po ni ma la tu na chuan ka mel malian ber iloni ta Philistia mi te aya ka mel malian ini hi aron ti le a Josephan a chan le ma chuan an omna tlanga zora kong lama chuan akal san ta dai maya Josepha chuan a thei ang to ka chakin aron ve a tholop hlop chungin Samson a hne na chuan thian pa ka thil ti te kha itan vekasin kati murdoka khan inupui kha ka nei lo po in midang nei ti ratum tho si a chu wangin itan kalo nei mai ani jok iron kirle huna iron nei le mai turin kalo hum sak che sin aron ti zui loma chu thu chuan Samsona chak taka akal lai chu apot ding ta chot maya aril ru chung ril bera chuan a thian pa Josepha chuan dot asoyeni ti hrireng ma se eng thil ti theina mangin nge a thian pa hian apo din ero chu a in hre phak bik lo ani anunga Josepha tholop hlop alo kal chu alo nga ka abul aron thlen chuan rum zeta en chung hian Joseph rak tam hlek su a hantile khura Josepha ero chuan lainat om takin a thian pa chu aron ena ka soi chu adik che asin jajeli mershat tir tu chepo kha keima hi kanilovem ni keiman nei du ila engwangin nge ka hmu tir kherang cheni a chutiang lamjong ida thapot te ang kan man mo angai nia aron ti a Samson a chuan makti mel je thian man mo angai a aron ti deuh hu a Josepha chuan olsam je thian o gaza lampanin kalangai khopui panga inzom khom lalten inrem na siampui turin biak che andu ani aron ti a chung chor thla engin tuipui kama gaza khopui chu aron en no ngul maya a enga chuan a khopui bangvela an milim din tir an pathian no te in tlar thluai chu fia ema an hmu thei ba ka mangai na pathian no po samsei taknen ading chu chiang takin alang thei ani Samson a chuan amut na khum nuam takatang chuan achunga ceiling cheimoi na chu a thlir vungvunga tuipui tanga tuifon in chokri te chu mangai bia thu angzeta ngainom ti in angai thla a thasik thlifi min a omna pindan puan zar te chu aron chem phelep phlep bokani alu kham dup nuam tak satin puan kor ne tang chuan aron dak chhuaka anak nem khu tok chawin an puan sin lai chu the hlim chungin abula nula tui takalamu chu a han ena he khopui ton tira cholna ina an lu hlima a thian pa Josephan a in mel hriat tir chau kha ani awangin a hming po a hrele to lowani a hming ai chuan a pian nal le taksadu omlutuk chuan Samson a hi a hip na zoka chu wangin a sak ming chu engpo lo ni se apoi ti hran lo ani ber he cholna hmuna an invom lu tir khan a thian pa Josepha hian sum engza che nge he nula samseni kuta hian a hlan phei chu a hrelowa engzat po lo hlan se an chunga an thatna hian aman shima angai mya mayani gaza khopui pana an kal chung zong hian Josepha hian thuthum le fing tak afa miala Samson a hian athu soite hi oi veklo ma se awai chuan a hnol thei bik lovani anupui jajeli mel that le du omzia kha Samson a hian a hailova chu wangin a omtak si lova chuan midangin an ron helve ani po in thilmaka angai lova chu wangin a thian pa hian atan alo hum du awang chawa lo nei tamai ani zia asoi po hi han hial thuiwak theini in a hrelovani Jajeli fapai po kha a thian pa Josepha fa po alo ni thei ve tho bok
Zuda namzinga serle sang poi salo ber pol po lo ni se midang fa pa ya rai lai mek chu Josepha po hian anei do bik a ring lovani chu wangin Samson a hian Jazeli nau pai kha afa ni lovin Josepha fa ningei tura ada min mia mayani ngun taka han ngai to anon le chuan a thian pa Josepha thu soi hi alo dik ve thei thoti a hre chhuaka Murdoka fanuka a thian pa ta na alo hum hal nan nupuye tan alo nei ani nge yang thian thaberin chu aya thian thata na tangkai na anei thei do nem ni ti chuan pasal anga akhosak da konga Jazeli alo ruak talo ni po in adem om chuang heklo Jazelin Josepha fa alo paya an panhia van duaina an lo to le tak zela chuan soizui tur om to lo ani maya chuizui chu atum talovani ti chuan gaza khopui an lo thlen meu chuan Samson a hian a thian pa arin hlel na hi paibo ang main abo duak to a huat na chu lainat na in aron thlaka a thin lunga chuan tunma a alo ngai nat na tharau kha aron nung le ta a tuna nula samsen hlap abula muthal reng po hi a thian pa Josepha thiam lo ani san lo a thian pa Josepha chuan a hnar thei lain ani chuan a hnar phal lowa ril rufim tak puchungin ti hian amut pui ani si a Samsona pindan kong khara a he sen hlar ang maya zu sen thatak aron choi lai po khan hnar thei na anei lova chu wangin he nula hian Nazarit walfo le chul chu a hlo tange nge ani Samsona chevela chuan abula nulamu chu a hanji ar ara mengmang lovin Samsona lama chuan aron thlepheya a mel thale taksadu omlutuk chu mitlalek lekin Samsona chuan alo thir thungani apian chu achipui Philistia nula dangte angbokin a zen zai maya milian fanote ang taka in chei chu nima su se a han chevel shim shim chu mi patan tor a har hlua hlu ani ber mai ani bula zathi chuan Samsona chuan anupui Jazeli po a thei ngil min mia mayani tuna chuan atom na puk le a hmun thiang limna te khan hlataka an tho bo san to a hlasak thin le tong tai na hlachang aril ru alo lang zeu thin te po rang takin an bo le wat thin ani mu nom thira thlir mai chu du tok talovin chu nula kong thol zaya chuan akut awangata chu nula chu aron than har chuan nuiwar war chungin Samsona chu alama apot naya a om war hai rim tuya chula chuan lungoi em emin abe tir ta a Philistia ho pathian ro puiber dagona temple yan zet chunga ro rel na pindan zau tak chu patling za zet ti thoma chuam ti thoma chuan athang khok rum maya chu pindan lai taka mei chem na zau taka mei al hlua chuan pindan chunga miro puite kalvel chu enin banga chuan an tha chu akal zut bokani Josepha an thlen na hmuna mutmu tu athalei theilo po rorel tu luber local hun ngakin chu rorel na pindan zau tak kongkhar bula chuan alo dinga rorel na hmuna kalve tur zinga pakhat chuan Josepha kok chung hian a thian te hnena so pa so Samsona te in nei na khan a thiana adinga kan ringam do nem ni aron ti a thian tang te po chuan Israel mi Samsona omna khwa ami ngei ni a kan ringam lowang an ron ti ve a Josepha ero chuan do san bi ka mipui epzonga Philistia ramlal thu te chu a ena a mela chuan zamna engma anei lo ti langma se he thila hian a che swalang ti a hlau hle ani a thil tum a hlo tin hlau ero chuan a lom mandon tur chu anep lo viawin a ring boxi a hun engma chen nu a chuan an ho tu pa ber baria tha chu loading chuakin Josepha chu aron ko ka ngai no be lo zethian Josepha nena chuan le hi tangin Samsona chu karon hruai iti anilom ni kha hei azana zanin rorel tu mi poimo te kan in khor chuak ani a dot isoi vai chuan I chan tur chu a ro puilo khopang ti hrero o aron ti khur maya
enghrem na che ange achunga anlek don chu sheloma se anep lowang ti ero chu Josepha hian a hrengal mai ani a betu baria tha hna chuan kashia hotupa ka thu soi chu thudik che ani gaza khwa a hian samsona chu karon hruai nge yelom aron ti a baria tha Philistia namthi sen tha chhongte pian zedik tak ron phok chuak tu pasang zet chuan ama a Josepha chu thamlo zet hian amel khoya athil ti chu huai sen thak atiril ru hle maya baria tha hian Philistia khopui lian berber pangazinga alian ber dot tu Ekron kho ai aron o a Ekron chu sorek ruam chung omni in dan khwa ne na inri ani nge nge indo na hmuna chuan minun rong top thanga an chhal thin mishing ani a ama hi sipai ho tulian tak ani ba ka an khwa a chuan mithil ti theiber te zinga mi ani a thian te le mel ma te tan chuan mishing tri bai om em hi ani bok aro rel pui thin gaza lalte asdot lalte askelon le gat lalte po hian athu le hla chu an pai thlak sak ngam ngai meu lovani chu wangin ro rel na reng renga chuan amazing hlap tu ber ani thina wangin Philistia ram optu te po anima ma zo kani amit meng thip zet chuan Josepha chu aron ena tho a han lak te no chuan ro rel tu te lam chu hoin thu aron soita a penta police ro rel tu za om tak tak le mi puidu tak te u hei kum khat chung don chu samsona hian kan khwa le tuite chunga so swal rong abola he mishing hian samsona chu he khopuya hian karon hruai ati miaw wangin athu soi kan lo pom phot chu afin thak mai in karing ti chuan samsona he kot thlera hian aron wak lut ani ngat chuan kan pathian dagona khopui thiang hlim aron ti bor bang ti na ani chu wangin he mishing man hi kan thil ti mak mo chu ni in karing aron ti a athu soi chu lo a men puin mun then khata chuan kutte bengin an lo aw vela an zawain an la in long rual tok lo ti baria than a han mu chuan ala du tok lova a ayaring zok ma in mishing nge kan nia sazu mai samsonan kan khopui thiang hlim aron ti bol hlo lai mek po hian kwang ko in kan la thir thei fo do nem ni aron ti le ta a hero rel na pindana local te hian manni loka samsonan askelon khomi tam tak azuk tha chiam chungchang te timna le khodang bu le olive mun mei manga aswa samdan te le manni loka an sipai tam tak atha sak chungchang te kha an la thei ngil thei lawa an thin rim nala aladai thei heklo ro rel tu te an thut ngoi thup lai chuan mi pui zinga tangin papakhat hi alo ding chhuaka he pa hi gerar kholal siloma ani a gerar khwa hi khopui panga inzom khom te zinga akhwa hi ate ta wangin atel ve phalowa ma se thir ro tuina mun pui ani awangin le an sipai te ral thuam chertu ber anni bok wangin Philistia khotam tak zinga khopoi mo tak ani ve ani pindan chung omzong zong te hriat tur khoparing hian siloma chuan pubaria samsona chungchang isoidana chuan I tong nuam hle maya he athui hruai mishing thuak nei tak nen hian kanjinga po sangoi zon pui an lo phum ruk le ruk lo te isia emni he athui hruai Josepha ngei po hi en thatu ani le ni lo ichiangem heti hian zoi zoya ron in phum ru in kanral thuam le chakna thuruk hi hai chuakin minla ron do lowang ti asoi thei donem ni aron ti ve ta khau maya Suloman kan chakna thuruk a hanti hi tuman an hailo masang atang to in Philistia mi te hian hit mi te an lo chu lui thir chuan tui dan thuruk hi tun thlengin an la thup tlata he thuruk hi namdang zinga alo pu ruk vai chuan Philistia mi te tan thil hlau om tak ani theiti an hrevekani siloma thu soi chuan ngai thatu te beng aver hle maya pindan chunga thu te chu thu in hril tonin an phun sur hlama tuman an thuruk chu tu namdang kota ma put chuak lo se an du vekani
chu tianga thil theng thei geral larin a han soita ka chuan rorel tu te chuan rin hlel na thar nen Josepha chu an ron thlir nun le a engma ero chu an ron soi lem lova asdot lal aron ding chuak veta a mi puite u lo ngai thate u khai slo ma hi mi fing tak ani ti in sha e chu wangin zora mi Josepha hi en thatu ani lo ti engtin nge kan hriat thei aron ti thale ta a chutianga thu in cycle me ka chuan amo phurtu ni adu lo wangin baria tha chuan an thu soi chu uluk takin alo ngai tha a omna atanga ron tho chuakin Josepha chu aron pana an pu na chu isiamo chu wangin engwangin nge he muna hian ilokal minshil ro tin engwangin nge samsona hi phatsana kan hne na pe kitum Israel nam sipai pasal tha ani lovem ni aron tile ta khura chuata chil achak thot zo chuan ma ni ram le nam phat san tu tuka mi huat thala an om chuang do nem ni Joseph imi te phat san tu inimo aron tile a Josepha pa azonga pachor chele doldang ve tak chuan hanjam lo na chi ani lo azam lu tuk chu a han tol hnung te te a achil nang a han lem le khola ama a Philistia lal rol le thin ram ming tham tak chu a thei to pa thun hoi rolin a han chi bai le a thei to pa opa ngai cho in a hne na chuan o pu za om le thaber keitloka ma ni chi te mangai tu hi an om ka ring lo chumi awang tak chuan samsona po in ang chunga karon bar ani jok aron ti a chan namak tak chuan mi puiril ru a khoi em wangin pindan zau tak chunga mi te chu an ngoi ta thup maya baria tha bok chuan phasan tu inui lo dan chu han soi fia ro changze thian aron ti le a Josepha chuan kapu phatsan tu chukani ozong lo isoi angkhan samsona hi thok khat lai kha chuan Israel te pasal tha zong ani ngei mai ma se tu na chuan thisena atui hal na hian ami te mu sit le nui zat a hlo to asin tuna kamalak na a hian kan ram hruai tu te remti puina po kanei ani aron ti a chu wangin pu te u he mihring da thatna konga hian in mi le sa te tan chau na tha in thoklova kan mi le sa te tan po thil tha in ti ani ang aron ti a sarkar remti na hial la anga a han in soi hi chu dot mu hlu mani a thu se tu te hian khoya ma an wazot le kher don lo ti a hriat chian em wangin huai takin Josepha hi aron tongani Josepha phatmar na thu thataka wang chuan pindan chunga mi te chu reife chung an ngoi thup maya pindan laya an mei chem al phut kara an thing to puak ri tek thom bak chu hriat tur om lo reife nuwa chuan baria tha bok chu aron tong chuak le ta a Josepha ne na chuan kalo hriat danin he i na tho a hian lom man po i be sei lova tuna a omna mun soitur po in beisei engma inei ka ringlo aron tile a Josepha chuan lom man a beisei lo thu a soi vai chuan sumtam tak a chan theya a beisei thu a soi chuan a thu soi te kha azuk ti na ani thei bok si a chu wangin ngoi a chu ta a mi puitam tak ma a chuan ading zum tareng mayani baria tha bok chuan Josepha kalsan pa hian vin zetin lom man chu pero u a han ti tuara a soi zo chuan in khom ho zinga a hmalama thu an sum vong tu hi aron ding chhuaka akota chuan iplian vaklova rangka chak tangka in phone hi aron khaiwa wa a Josepha awa pek chuan alo ban mai lo wangin akut chulak sakin akut pha chuan a hom tir ngala rangkachak ip akota han ommeu chuan alan tet ai ma a in phun thanem phianin a hria ani an pathian dagona temple chunga sipai ho tu te pindan pakhat ama chanpual bi ka anzwa nuam zeta hian baria tha hi thu a he pindan hi anuam thei angber tu ra song bol ani a anlal ber pindan po hei ai hian anuam chuang bik lowang ati thei hial ome chuti taka mun nuama chuan omzal chu achak em si ani
hetiang tak hian khosanuam ma se Samson a boruak hian aril ru le taksa a chol tir theilawa an boruak ton vel chu a kham hlua mai ani sorek phaya a mei pakhat ron hruai hian ati hlim thiam em mai po a ala tuar thei mai zo kani Samson a chet latna hnong ber chanchin a hriat rualin a sakorin he meichia hi a chhuah pui ngala khoi mun dang ma pan lovin he tuipui kama khopui hi ngil takin an ron pan nalani asakor tulai lir nuam tak chunga chuan a hmei tan chuan engma ui nei lo meichia azonga meiche mel thale du omber ni mai om hi a chuang tel ve a an ro relan zo nu chuan a hmei hian an thlen na pindana hian alo ngak nge ani tuna po hian a hmei nu hian baria tha taksa sekle ru thatak te chu a thei to kanuam turin azut sak meka thil ti engkim hi azei em vek maya inzut phei hi chu azei na ber ani hial ome akut nem dam thep chuan thiam takin mi azut thin angin a othop sat chuan baria tha hi athamuan thin ani baria tha zu heu chungin a othop sat chuan a hnena chol ha dam tum ro hetiang phur rit lutuk phur tura tan chuan ipam mailua in ka hria a han ti sa a ochuak chu no em ma se tuna tak hi chuan baria tha hian angai thape meu lova ngoi hle se adu zo kani ama ahar satna ommek te hi angai to pe lova zan ina an thu khel phei kha chu angai to azui pe lo le zwalani ani na taka chuan a hmeinu delili hi hundanga an ro rel na hmuna chuan a hruai choka hruai nuam po ati em bok a thian thaber ani mai ba ka ama enkol tu ani boxi a anupuya han chal tur em chuan engma in nei na chu an nei san lova chu wangin baria tha hian nei tu ni na tak chu anei chuang lovani a mela that ba ka a fin le zei em awang hian ram hruai tu lokpui te zinga po mel hriat thatak tak anei fur hlama chung million ho te ero chu baria tha akom ang em hi chuan akom ngai lem lo adu huna baria tha hian akom theya midang tenen lo in tiam to ma se baria than amamo phot chuan akal san mai thinani an pania inkar thuk zia hi chu tuman soi ena an en lova ama lo be sei ve de ute po an lo inrol ve ngam heklo baria tha chuan he nula hi lengdang tang bel turatan chuan aphal lova ama ain tun non nana thil eng emo alo ti ve thin te po chu akhap chuang lem lovani delili chuan akuta inzut na hriak chu bunin baria tha dar le ngong te chu azut sak zela baria tha nuam ti chu amai mi ching duar mai ni a thei ang to ka onemin delili chuan baria tha beng bula Israel mi apa chu Gaza hmuna hian a ommek anti elo aron ti sa a muthil a hnai to em awangin delili thu soipo hi baria tha hian a shefum fe to lova azo nani oma arin chu tin zon chungin fia lo zet hian aron chang ve a delili chuan tak mo Samson a Gaza hmuna hian a ommek mo a han tinon le ngata baria tha hi har chiang sela chuan delili oki a phurna ron omta hi a hrengei turani ma se amai mit chinga alu chu athlek ngoi awangin Samson a ming lam rik zonga anunga delili omdan chu aron mu phalovani ti puitla ko om to lo ti a hria ta wang po anima na rei tak chung chu angai to na komin delili chu angoi le wangwanga Israel te pasal tha chu eng ang mel taknimo ti in angai to newa aril ru a chuan mu chak na lian tak alo omta a baria tha ta alani che abik lo wangin hetiang taka mishing thil ti thei hi lo ral khat ngai zonin azuna lo wai ve po ni se engma thiam lo na anei lovani delili hi zong mei chemol tam tak anga ma ni ril ru chung ril zong puang zung chi ani ve lo mi pa te hi zong an mei che mangai tak laka hi chuan an thik thu hi a chetuk thin ti po hi a hai lo bok chu wangin tuna chuan Samson a chanchin atam thei ang ber hre tura beng chit kar chu athil
beng chit kar chu atan thil thaber ani ti ashia ani Samson angai tu ana chu pe hel nan baria tha hne na council hne na a om na ron thlen tu kha Israel en thatu anyang mo a han ti le a baria tha chuan lungkham vak lo ti hriat fashan hian a khabedom chungin mishing fing kherek lutuk mole aron ti a abula baria tha chu zu chung zelin aril ru chu akal thui hle maya Samson omna aron puang zarani mo aron ti le a he thu a han hria rual hian baria tha chu loading chuakin adar te chu a han soi vela a thin rimani ringin delili chuan aron pan hnai sawa adar phar thatak chu aron me sakle ta a baria tha hria tok lek tur hian zudami mol lutuk ho hi chu a miro pui baria tha te ang hi do thei an in ring reng amoni aron ti a arin ang taka abialpa baria tha aron chet taksi lawa chuan delili ngai chu angam le ta dewa abialpa hne na chuan ti chuan council ho te chuan khoya nge an lo chan tak aron ti le ta a baria tha chuan delili hi engma rin lelna anei lo wangin ngai ngam takin azut vel lai te chuan ado ho renga delili hne na chuan khopui kong khar bula khwalbu ka mole aron ti ta a abialpa thu soi chu ngai tu chun zomin delili chuan samsona in nga na tur om thlen in chu aril ru in a handap kwal vela aril ru a chuan chulai vela khwalbuk lar ber pakhat nei tu mare I alo lang ngal wata he muna alo hi chuan mundanga a in nga aring theilawani henu khwalbuk a hian a in ngat ani ngat chuan a mel makum hlun nu thlen ina a in ngat ti na ani a gaza khwalbuk telal nu samseni hne na hian a thlengani ngat chuan tuna takpo hian alo kwa na saman le hle to in aringani amit meng dum wam ham chu thik thu awangin aron sentron tona ataksa te chu thinrim awangin a khong zo vek hian a hria ani mare I angai tu aringot po in thik na lian tak anei ngal ringota mana tang to in anni pahni te hi in ertok tak anlo ni to awangin anthil ti engkim chu an in thik ton em thin reng ani mi patam zok dai te chuan mare I hian delili hi chu ater phalo hle a an ngai lain anni pahni in kara ero hi chuan boruak tha in mun achang theilo ani ber ome enge molai khachuan ani ai chuan mare hi alar zok ti delili hian aphalowa ma se delili hi chuan englai ma in henu ai hian a inda hniam ngai lawani abula baria tha po tuna chuan amu hil le duar to a delili in a om ngenga a han pom hnu phei chuan ngai tha em in amuta a aro rel puitele Israel mi te po kha a hre chang talawa hetia baria tha tui taka ahnar kuk lai hian delili ero chu a har kar thunga samsona mel hi lakmulo ma se Philistia ram asoi sakdan alo hria ta tang khan mu chakin a chil bur ringot mai ni tuna a mel mahlun mare irun a bel mek ti a han hriat le lek phei hi chuan asangal zaka a mei che tharau chu aron thok tatlat maya chu tharau chu chona tharau ani a ani ai ngot chuan samsona hlimna a then thiam tur zia entir chak na chuan a khatta a khopui hung na bangbula a cholna khwalbuk chunga samsona chu nuam takin a khosa a khwalbuk nei tunu mare inen an mut dun nu chuan a khuma ron thu chuakin khopui chunga dagona temple chip zum lan theina tukvera chuan aron dak chuak vung maya athil ti awanga in chirin akun lup maya in chirluat tuka wangin athin lung chu apuak ke lo chawani tukver biang chu dom chungin o lalpa awapoi tak em a hanti a anung lama khumzau pui chunga mare I lung oi mel em a amuthal der awamu chuan athin rim atizwala mare rim tui velin chu pindan chung chu abo kha chu klai chuan samsona chu ril runale in chirin akun tlok mai ni manni loka khan atharau momo ber alalpa mangai na ro pui tak chu chenin lung oi em in a om kha ani a
khamitum kha chuan a pathian adonai rong chu adam chhungin rin om taka bol to turin a intiam nge ani kha tun huna zet zong atin lo na amwal pho pui le ta asi nipna lai ber sertan lo nula he sen le rim tui laka alo tlu chele ta si a aril ru beidong le lungai em ma se engma chuan lam han cham chhuah tur a resi lova ama hria tok lek hian olalpa a han tinon le ringot thina aril ru hre om le in chhir lutuk chu aka in asoi chuak zo mol lawani apian ma le pian tirte atanga nazarit mi ni tura sersan ni in lalpa rong bol tura hlan thiang lim thlap nima se achak lo na hi abuan ne theingang si lo mahanedan muna athu pek le dan le dun don zong te kha abo bang om lovin abo chevek ani bera aka alut lo turati zu a in fowa mithi ruang bula kal ringot po atan thiang lova an soilain mi sang tam tak athata anthi sen te chuan abwal hu zuya milem be ho bula ein a ina anjinga akhosa thin si a hetianga din mun sang takatanga atlak vong na chan hi engdang wang ni lovin meiche khovel mi akop wangani a tudang ma mo pu theilo ma se azu in thin le a meiche ngai nat luat ra ani ber ome askelon khotheng thengin lo leng lo se zong khatiang bum tu meichha kha atong lek lo turani a aphubalak narap thak takte kha thleng lovin indona te po kha apum pel tur hiani a tuna philistia mi te thlen ina a om reng lai po hian anni ne na danglam na anei chun chu asam sei tak phiar saria in phiar chau hi ani hetia lungchhir mitui parol treu chunga adin lai po hian aril ru hnem tu om chun chu danglam taka asam phiar a omaron wai thasuau te hi anni ta a asam nazarit mi te phiar anga in phiar chuat chu zut chung chuam ichin chiana putlak kaningang lawani hi bakche zongkol ila tan chuma pai dai che kadu hial ome a hanti a atonga chuan a hnung khumamu nula chu aronji eana samsona chu ngoi rengin ading renga chu nula puansin panjet chana chuan atak sapian zia chu engkim langthei vek ma se samsona hian a hmu pe thlot lova abulawa mutle po adu to lo wangin aron har chu a hlauril ru hle nge ani ama a chuan apia loka meiche du om tak thal reng chu itna pakhat ma om to lo atharau mi wanglam ero chu nilovin engemo awangin aril ru chu ti danglam ani chau zok tuna takhi chuan a thian pahlui josepha antepo achak rum mai ani ani khazong hetiang thlem na laka hian a filim lovek ani po in ani samsona ai ngot chuan a thazok ti achiang si a athian pa han ngai to chho ero hi chuan rilrunat na in aron tuam le wathin tuna ngei po hian athian pa hian achak lo na a hriat chian em awangin he philistia khopuya hian a hruai ani si a achunga thil thleng te a han chui kir le chuan nimin lama achunga thil thleng te kha a shifia le ta war maya athian pa josepha khan he no chizwar nu hi a ming khan a ko nge ni ti a han ngai to chuaka he kwalbuk an thlen hlim khan he nu hi abik takin angen kha ani a ming po maria ani take a han ti a josepha khan he meichia hi a hriat chian em awangin athian pa samsona hi a me bel chot kha ani rengani samsonan aming zoite a alam rik chu lo hria in khumamu mare I chu aron hara samsona lam chu a boi thei ang bera ron hoi chung hian enge ni a boite enge iti kabula hian local te aron te a akut king ni chu samsona lama pharin a han kova samsona ero chuan alo tol hlat san sau maya aril ru chuan an omna pindan atanga tol chho na rem chang amela an omna pindan hi a thlen na khwal buk chhong chung nungber chhong thumna om ani awangin tukvera tanga hanjuan thak la chu achi der silo
he nu hi chhuah san atumani chuan amut na khum chu kalpel angaya chuta tang chuan pindan hnuaya kailona chukthla in a hnuai bera akal angai ni ti chuan chu nu chu kalpel mai tumin a omna khum lama chuan samsona chu a pheya heti lai hian mare I ero chu alo ding chuak man to a samsona aron pan ve mek bokani he meichia hi to le ai chuan an omna tuk vera tanga zuan thlak mai po nial to lo khopin samsona hian atok hre to ani tuna zet chuan ran sa hual be ang hialin a in ngaya zuan chhuah mai tuma tukver lam azuk hoi thak chuan ala mu ngai reng reng lo thil azuk mutatlat maya khopui kul bangpon ne chung vela chuan sipairal thuam ne na loading fur hi azuk mutatlat maya hei chau po hi alani lo a thlen in ngei kongkhar bul vela te po chutiang sipai te chu an lo ve sup sup boka kul kongkhar pui bula ral ven na insanga po chuan hundang ain veng tu sipai an lo tamta ti te po azuk mule ta zela chung ho te chuan a thlen na in kongkhar le tukver te chu mundang zong ain an lo enchik zo kani ti an hoi heratang po in a hriat thei nge nge bok chung sipai te thil tum chu hairual ani talo an ma ni epche tukvera ding an ron mulo tlat mai chu thil mak tak alo ni zoka che zai a rel ani ngot lo chuan chung sipai te chu in mu tir kher lo chu a tha zokin a hria ani in se ru treu chung chuan Joseph michin ompa a hanti a in herin akal na tura lo om Maria I chu anek perlop maya Maria I hlau le makti chu ameng phok na samaya chu pindana khumlu lama chuan tukver dang pakhat tuipui lam chona in hong hi a omboka khuma ong pha le puana muang ang chu fom khomin azom khoma akonga a intron zo chuan abula mei chelo ding zum reng chu room ze thian a han mel le koka mare I chuan nizan loka duat taka alo kwa hnu hepraiwal sector z tukvera tanga a in khai thla chu ngoi rengin alo ena engma lo soive tur hi a shelowa a au chuak ngam heklo samsona wai thak na chu alo sang phian maya leirual rem a hanra hnu chuan a tho huai mai ni lungbanga atol thak na lama ataksa mun ni khatte chu lopem ve ma se apoi salwa ru pakhat ma tliak lova leirem arap thei chu alom tok em ani in hlia thim lama chuan tolphein ralweng tu insang hnoi lama chuan dimte in akal phei zela hetia a ha chol hlek chung hian a omna pi a kulkong ka pui ron chhun tu kong te chu a thira a mel ma te chuan heng kong te hi anvil ulukle ani ti a hria a he konga hian hantlan chengial ma se olsam takin sipai te chuan an ron mu thei don ti la a hai heklo chuti ani chuan a mel ma sipai te ma chhon mai chu akong om chhun ani a chu la chu thi ngei ngei na tur ani boxi tuna chuan ral thuam engma ken anei lova sabeng tung khaberu taknyal po chartur a om to silo akut tum chu a ma chuan om chhun ani a timna khodaya sakei bak nei apo dardan a han ngai to chhoiro chuan asit om chuangin a hrelo engpo ni se athidon ani po in aril ru chuan philistia sipai pahni khat chu hruaitel ve atum ru hle ani atom na pia thir kong khar pui lian le sang zet sangong sei chen zet a sang chu a thir vung vunga alai taka a invi kalna thir tum sei zet te chu chik takin a thir boka tlai thima he kong khar pui hi chu an khar me thina sumdong veiwak then khat ron thleng tlai zualte khopuya an lo lu na tur ero chuan kong khar te zok an hong thung thina ni he kong khar pui ber hi a in khar muk to hi chuan mel maron beitu te laka po him thokhat le a khopui chunga mi te chuan an in ngai thina kong khar te zok po hi curfew hun alo then to chuan an kal thina pon lama tangin tuma an ron lut thei to thin lawani ralweng sipai ho kho sajia a han en chuan an tha angam hle ani ti a hre theya tu man a omna atangin a chuak to ani ti an la shelo ti a hre thei ani
misual le helmang ani ang tong trai na hi chanin a om chu ringam che alo ma se a pathian kai hruaina le hwal himna chu chiang takin mu in a in resi ani ti chuan a bi ruk na hmun atang chuan hoi kwal pa in tho a han la a abula thir kong khar pui nget tak chu a han buana he kong kar pui hi thir le thing chang ber rilchi in chi riat zeta cha siam ani a thir le thing te chu nget taka phun kokal an ni bok samsonan athato pa a han choi chuan avai nging ta dul maya he kong khar pui hi ama aya fit nga zeta sang ani a mipa ngai tan chuan choi chu soilo ma ni chuan nemson po harsa em tur khopa lian le ritani samsona ban thashuya ero chuan chu kong khar pui rol em chu acheta hlok mayani ralven insanga sipai duty ten chu get chunga chuan engthil nge lo thleng an hriat ma da in chu thir get lian zet kil khat chu alo tom tun man to ani atha hrui phiar fut na tho a han mu chuan samsona chu phurna thar aron pe boka thir kong khar pui le thing inzom na vela chuan atha top chho in adarin a han nek le ta a ama angbokin chu get chu an phong le ta a hetia atha topa kong khar pui alo suwa samlai mek hian khopui ko ther le dor pui atang te chuan au thom alo chuak ta a samsona a chhuwa thu chu an ron au pui ta teng tung mai ani au thom le ngun nam in khak ri le sipai tlan thom a hria ta tang chuan a mel ma te an lo hnai ti a hre ta a Philistia ral veng sipai ten chu kong khar pui chu hum tumin an thatop lo chhuwa ve ma se samsona thashuya chuan a inkil na te chu an phong zo ta vek maya chu get lian em chu a inkil na atang chuan atla sang zo ta a Philistia sipai abul hnai lo om ve te chu kong khar pui chuan adel tlutop topa an tre teng tung mai ani samsona chu athok loka thir kong khar pui lai taka chuan dingin athatop tak mewin a han choi le ta a chu kong khar pui chu a choi kang ta vu maya adel hlawin tuma la in an hnai ngam to heklo Israel te pasal tha in an kong khar pui chuan tolol chethei po an lo rin lo a han pokang tamai chu makhi an tilutuka man an tum te po an thei ngil zo to a an ma athil maklutuk chu ka ho chungin an thir ringot mai ani an ma athil maktop thang mitla lekleka an thir lai chuan samsona chuan athil puak chu tuipui atanga kongpui ron chhun tu lam liana chuan atlan pui ta lu maya an hmu lai ngei chuan khochak lam kongpuya chuan atlan liam pui ta dai mai ani marisa iton mang meichetan mahanedan hmuna hian kalphal ani lo ti thuziak chu engma omlo ma se he hmuna kher hi chuan meichia englai ma in an kal ve ngai lova chu wangin meiche kal ve na chi ani lo ti chu mi a lo tan chuan hria sa a an ngai vekani chu tianga meiche tuan ve lo na muala lo zuk in lar ve chu marisa ipo hian ti chi ani lo ti chu hre reng ma se kal lo thein a in resi lova chu wangin tlom le za po don chang lovin he mei chetlo ser hmuna hian aron wak lut taroi mayani samsona a hmu lo na hi kumria zetare ni to ma se ni tin athin lunga hian athi theilo ani ber zan khat chu mumang mak zet mai hi alo manga chu amumanga chuan samsona hi alo hmu a amumanga chuan samsona hi thiltri bai omlutuk hian alo zial betlat maya anun na atan po hlau om tham hi alo ni a adik che chuan samsona hi marisa hian amumanga ahmu fo ba ka athin lunga acham reng thina aril ru tina ngoi thilte ngai tu chhuwa chang te chu om thin bok ma se an hlim dun lai te po angai tu chuak ve thina ani hriat chhuwa hi chu tra na le hlimna in cho pol hi ani fo thin renga zan ina amumang zet thi zong thilrap thlak top khok tak meu ni in ashia ani gaza khopui kul kong khar aswa samnu a apil bo tak dai nu khan samsona hi ami te hne na akir le a
ami te chuan chawi mawi na le za na nasatak achunga lantirin rorel tu ni na te po ursun le puithu takin anlo hlan let le ani mana tang to in Israel mi pui te hian an hnam pasal tha le rorel tu a anlo mu tlat to awangin tun truma heti taka anlo song bol po hi amak ran lo ma sanga an tha tu bul berle anpa Abrahama kholui Hebrona a in beng bela anau panlai ai ngot chuan tuna hian mi pui te po in an hum halin an veng uluk to nge nge ani khatia gaza kong khar pui a chwa pui nu khan mel somli zeta thui aput nu in tlangrama akal pui le a tlangsang tak pakhata ahan so phunta a he tlang atang hian ma sanga an thla tu Abrahaman ranrual aven namwal te po amu the hialani khami nu atang phei kha chuan Israel mi te hian Samson a hi ami te hruai tu tura an pathian riak thi le belruat ngei ni in an ngai min mia a kumsom nga chung zet beram veng tu nei lo ang hiala an lo in ngai to nu in tuna chuan Samson a hi an ni le pathian in karading pathian thu an hne na thlen tu tura an ngai ani hetiang taka ami ten an lo da san na hi Samson a po in za in an be se na chu ti hlotlin atuma Israel sipai tlucheto nu po tuai thar le in an melma Philistia mi te hi voi engmo zat chu an lo be ve ta a Israel nam chu eile barle sipai chakna lama po sang taka avor chowa englai ma an la ton ngai lo sipai chakna a phei chuan an che vel rama an sang ber nge nge ani hei hian Samson a ming hi ati thang le zwal sawa khovela a ming athang chuak ta hialani anupui zazeli anei ni atanga achanchin theto ngai lo marisa ithin lunga po achanchin hi englai po in athar reng thina ti chuan zan khat chu mumang rap thlak top thangin marisa hi aron ti buaita ani heti hun lai hi furwa tui tamlai takani a Samson ate pa fa in mahanedan mun anwatlo truma puitling kum som le pathum atlin ni che kha ani nge nge a korte tuile tui na tamlai ngang ani awangin zora tlang ram chu a khoilai po hi a hnong chup maya khwaljin dangte angin marisa I hian hanbiak lum lam tur le hankom tur tuma kalpui anei lova angai tu anarap thak pui pui chu akom tur nei chun an ni mai aril rute te chuan mahanedana an pui thiam upa putar to tak khan engtin tak lomi khwalang mo ti tele athu hla chu alo dong song du lo top mayang ti te chu angai to newa lo ngai thak sakram po ni se mei che thuak thol mumang mai maya te po an ngai sak a hlau hle bokani an khwa apui thiam hne na thuron alo la ma saphot talo te kha poi atile nu no a poi thiam te ngai dana chuan Samson a chu rorel tura pathian bel ruat lalpa thazar hnuaia ommek ani si a an kho pui thiam hne na akal lo ani po in anu le pa pumano le pirina ite tal kha lo hril sela thatur thuron engmotal an lo pe thei om si a ama ero chu an chi ai viaute a hlau bok si an pa ber pumano la chu abor som lai ni a chutiang thu thalo tak handong song chi ani der si lawa chu wangin Samson a tharau chan hrechiang ber tu te chu mahanedan pui thiam te an ni awangin an hne na watuk lu roi chu akong berin marisa I hian asia ani mahanedan thlen nan tlang pakhat chawin adang to ti a chuan khothanga ni atladon suar to a ral khata tangin akal tum na mun tol lai te po alang yar to ani amun fel fai le re rui chu Samson anuam ti zong tak ani awangin he mun hi Samsonan alo ngai na viau po hi om ati viawani chu muna pui thiam te om na puan in mol tak tak le tlang pang pera pu katang te chuan meikhu alo zam chuak chiai lama an chome chum rim te chuan abul ram hnuai te chu abo nam rum mai ani
Samsonan azuk kal chanchin alo hril to atang khan ama muak turin puan var sin mai khu pui thiam te chu an omna puan in atangin thlahang ang main ngoi rengin an ron chuak du tura angai ni heng ba ka hian an ho tu pa ber penia la po kha alo ladam ani nga chuan a omna tlang pangpu ka tangin a ron chuak ve ngei tura angai bok Samsonan avamu lai po khan atar to hle maya khaminu khan kumsom ni zet chung chu Israel fa te hi an tharau nun konga alo kai hruai to a chu wangin tuna chuan mual aliam dai to po anima na aril ru tak taka ero chuan he pui thiam putar hi ama hrechiang bertu ani awangin loladam turin adu em ani mana khan Samsona chuan an in nei tur thu te he putar hi alo fa to a chu wangin Marisa i hian alaka mi khwal lo viawin a in sia ani ama ero chu Samsonan Filistianula nupuya nei atum tlat tum khan apa pumano kha he pui thiam hena hian beidong le thinrim emin awazwal ko kha ani si a khati hun lai kha a he chuak le ani nga chuan a ming chu he pui thiam hian a hre emin a ringani ti chuan akal tumna aron thlen hnai deuh hnu chuan chu pui thiam omna puk lammol chu a en seka tu tak chu ama muak turin ronkal masa angmo ti te angai to a chutiang thil te angai to lai mek chuan chulai mun vela chuan dar aron rita a arik zo chuan pui thiam te chu anma ni omna mun theu tang chuan an ron chuak ta dum maya an in khom darani ti a hriat ve tho wangin Marisa i hian engtia ti tur nge ni ang ti angai to a in hriat tir wat lova an in khom san man chuan hun tam fe a khoral don ti a hai si lo an in khom zo a nga don la in Samsona din mun hlau oma ading mek ni in a shebok si a amang angkher mai adin mun chu hrengreng chung chuan pui thiam pakhat thi awapan hnai ta a ama ron hnai ber tu pui thiam lu le mai khu pakhat chu wapan hnain a hnena kapu ho tu pa peniala mu ka du ani awati ta phong maya chu mi thiang lim lano panve mel tak chu phudeu zok ni om tak hian a handing chata makti mel zeta Marisa iron en chung hian wai nang meichia tu nge ini a aron ti a anma a mei chemin a mai chiang le zwala a en theina muna a handin lan chuan chu pa chu a khur deuh tla thian a hriata he mun fian riala an in khung bo na hi a rei to em awangin meiche mel a mu lo na khwa hi a rei to em a hetiang khopa meiche mel tha phei hi chu ala mungai reng lo le ngala khoilam la siron in lar emo ati te po anima na chupa chuan a chan po ngak zo lovin Marisa i chuan peniala ka mu wat angai ni zol nei ani anti si a mumang te po a hril fia the hial karing mumang rap thak lutuk kaneya peniala chawin min pui thei karing ani a han ti zunga peniala hi anjinga upa ber ni ma se tuna tak hi chuan ho tu ber ni na chu changlovin heng pui thiam rualte thuron petu angin a om hri ani akuma tam to awangin atuan te po afum to a ama po in khum abel jing to mani tha engemaw tia tang khan aru chuk to anat na benvon hian ati buai zwala ana achho azin ba ka anat na chu azwal tul boka hei hian a om atinuam theilowa a che tir hlei theilowani ama ala har zol lai deuh te chuan engemaw chen chu zon chungin an in khom na a hian an hruai thina ati tur thil te po ala ti thei thina tuna ero chuan zon po in a chuak pe to meu lowani chutiang tak chuan lo chaw to ma se a meiche in leng chu angai poimo awangin alo chu kha shama Marisa ilo chon tu masaber pui thiam khan meiche a mu lo na chu thatam tak ani lain an ho tu pa ber peniala ero hi chuan adam chung kumchan ve don lai meiche mel reng a mulowani chu wangin chuti chenarei meichia a mu lo na chu pathianin malsom sakin a thi don hnaya meiche mel thail tiang a han ma chon tir te po anima na
apuk in chunga Marisa I athutir no chuan until in thin so thing thlak thing pui hlum nova pek pa in a han nui sanga ti chuan an soifo Marisa mel tha ikha inimo a han ti a Marisa I chuan in thlashung angreng tak hian Samsonan kaming alo lam thin chu kalom hle mai ma se khang hun kha chu aliam na rei to e mai kapu aron ti a Marisa I in ngai tlom na hian Peniala thinlung hi a hne hle maya Marisa I thinlunga ero chuan Samsona hnol na hliam hi aladam tak tak thei chuang lovani Marisa I le Peniala te in kom na pia deuh puk chung si kil khata hian Marisa I ron hruai tu puithiam kha alading renga an pu ber hian an pahnih chaw om ai chuan lo om ve se adua arina wangemo a mel that na hian azem at wang te po ani ang an pu ber mit mei a mu ma chuan alo lading rengani Peniala chuan anau chu kalkiang tura zai zira ashil nu chuan chu puithiam chuan za taka kuna chibai buk chungin akal santa a ti chuan an pahnih chaw chuan an thu dun taran maya Peniala chuan boite iron kal chan dik tak chu min han hril te le Samsona chung thu emni a han ti a Marisa iril ruha lutuk chu atrap hi anibera puithiam hne na chuan kapu nang chuan meiche a po min ti ta ve ang ma se vo in ni thleng hian atan kalatong trai thina sin aron ti a Peniala chu thutak mel zet hian aron kun hnaya abula meiche hne na chuan ma ni chunga rorel tu ta na tong trai thin tu meichia chu engwangin nge a ka hanti te lulang cheni aron ti a Marisa I chuan ril ruha le pikmel zet hian tho a han la le ko ka engma soilovin mei al phelep phlep chu a thlir vong vong maya puithiam bok chuan a hne na ramle hnam mangai na aya thuk jok thil a omem ni aron ti le a Marisa in a hmui hnuai lam petru trewa amit tuilo tlatur dan atum lai chuan Peniala chuan lainat takin alo thira kafanu Samsona I hmangai na hi alare theisi lawani mo aron ti le a Marisa I chu insum tak chung hian aron dak chhuaka kapu zol nei ini anti boka ka thinlung phe ka thuziak po ichiar theiani hi tuna kalo kal chan ero hi chu mangai na thu le hla lam nilovin thildang ani jok a hanti a aron kal chan dik tak chu a soi hre hle maya puithiam chuan arin thu hian mumang inei ani mo aron ti a Marisa I chu makti em min aron hoi chhuaka a ma chon mek puithiam putar hne na chuan engtin nge ishet theya min ron hruai tu khan karon kal chan engma a hril si lo che a aron ti a Peniala chuan engtin ma chang lova puithiam ten anti chok thin angin akhabe mul seizet chu azuta Marisa I bok chuan kamumang chu hril lo che po ni ila I hre thei hial lo mo aron ti le a Peniala chuan khun le thupui fun tak hian zoi sapin hre theye mumang hre thei ka ni wang ero chu nilovin keipo in nizan mai khan mumang ka nei ve awang zokin ka hria ani kan panni a buai na hi a in an lo chuan makte po kati zok viau ta ve ang aron ti ve le a Marisa I chuan ani le kapu I hmu danin Samsona chu thanga ok ang mai emni ani aron ti a Peniala chuan thanga po meiche thanga le ngal aron ti chuai raya amumanga athil mu zong zong te kha ron lang chiang le ta war hian Marisa I po in asia a meiche kutin nget fashana aloman betlai a mu te kha amit thla zuya aman betu meichia khan achang le natak takin Samsona chu alo rek beta achang le thidon donin alo khai bok thinani Marisa I chuan alu alo bu ngau ngawa adik che e meiche thik thu chenaran ang mai zong kanilawasin Samsona hi ati lai mek chuan abula puithiam putar chuan ama ti sachak na in ati buayani alo ti khala Samsona chaklo na lai thu molte a han soi chuak chuan Marisa iril ru chu ati hre om kher mai za mel takin chhuat lam chu abia
soitur awan hle maya peniala chuan abula mei cheril ru chu ti nat a hlau le nu no awangin awa pan hnaya adara avadom saka min ngai dam ro kati pal derani mana samsona hian ithin lung atike somto a tuna po hian ati ke le kahlawani a han ti te te a engtin nge thumoi le ngai thak nuam zokin a che chuang ti ngai to ani om takin chu putar chu a han mai mit ching duar duara aron men le no chuan marisa ichu chiang tak hian aron ena ka fanudu tak samsona hian englai po in a hmangai che ani ti hi i hriat kadu ani aron ti le a marisa ichuan he pui thiam hian afiam emo ati awangin aron sajak maya pui thiam hne na chuan kapu min ngai salul te su khai chutiang thuduk daklo ka hriat chuan kumkhwa in min phuar nge yang aron ti a pui thiam chuan tun thleng hian azunin ala phuar che anilom ni aron ti a he hmuna hian hetiang lam soitura local hi anilo ti a in chiang si a chu wangin he putar hi pui thiam chuni lo se hanlia deuh hrep po a hnial lo ani tubol omnge ani a in hriat tlata wangin a in suma ngoi achu le ta zoka chutia angoi lai chuan peniala bok chu aron tong chuak le ta a marisa i hna chuan kamumanga chuan kil khata hian a hmel ma pakhat rul lo om ve hi ka hmu a nang tu nge ani i hre theyem aron ti a marisa i chuan ani take rul chuk na chi mitmeng thip zet keipo in ka hmu fo mishing mitmeng ang chia kha ani ti in aron tui ni ve boka ti chuan chu mitmeng thip tak putu mishing kha tunge ani ang ti athin lungin a han chui kir le wanga aril ru a chuan voi tam tak alo hmu to mi pakhat alo lang nol maya chu mishing chu tu dang ma ni lovin josepha ani hian kumrei tak chung samsona alo kai hroi thina khati chung khan philistianula jajeli a in mel hriat tira gaza khwalbuk no chizuar a khwai khem tir thul heng zong zong hi samsona chevel en thatura ada in alo hril vek to si a peniala hian he rul tur pai mishing hi chu azot du kher lova chu wangin alo hreru khiau to po anima na tuna tak hi chuan abula nula mel thale khongai thlak tak chu lainat takin a en vong mayani marisa i hne na chuan lalpan ithil mu te kha nem nget turin he hmuna hian aron tir che ani hi karin ang che a samsona nen hian phuarbel bom in ni chuan a hne na chuan vakal mol te khai vakalla ama a hlau om lo thleng tur chu lo vau khan ro khai aron ti a ama a meichia chu phok zet hian aron menga ke te lul himo kalang aron ti a nanglo chu tu nge kalse iti lalpan ke hi kal turin min ti se zong hetiang hian khum betin kana hlek lowang le aron ti le a marisa i chuan ama ati tur ko tak a hmu rual chuan khohar taka jin hreom ziate samsona hmu a hlimna le natna insual turte alo narna an ka a hriat le turte chuan aril ru ati buaya thil pakhat ero chuan aril ru ati buai ngal pang maya peniala hne na chuan ani le kathil vasoi chu samsona hian alo oi du angem kathu vasoi chuan themna hne theitur khop chakna ape theyangem aron ti a peniala chuan alu alo thinga zol nei te tan po hian ramrikham a omasin samsona hi zong mishing hriat fia har satak ani a nangero chu le khabu in keu sa ang ini mangai na in a ko che a ichang lo ani chuan meiche khongai thak ber inikum khwa ang aron ti a ole tikhan episode nga na atan chuan lo du tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode rukna min lo ngai thak sak le theu don nya